Y person sy'n cwblhau y cwrs mewn lleia o pytia sy'n ennill. Yes, man! Oh! Yes! Hadi, faint o bwyntiau sgyn ti? Just 13. Lloyd, be amdano chdi? 12. Jack? Just naw. Dach chi eisiau gwybod faint sgyn i? 22 o bwyntiau. Oce, orej, ti'n eisiau chwerthin, oce? Da ni'n... Pwy a wir? Be sy'n blaena ni? Yn blaena? Yn yr rhan nesa? Rwan ta, mae'r twll yma'n ymddangos yn un hawdd, ond mae yna gorneli a llechi yn y ffordd. Dyma twll rhif 5, Jack. Ffwrdd chdi. Oh, pathetic. Ti'n meddwl ti'n gallu gorffen shot ma, Jack? Mae bach o ongl da fi, ond... sa'n siŵr. Yes. Ooh, shot. Shot. Mynd am y trydydd. A mae mewn! Llongyfarchiadau, Jack, quick! Ymdrech dda, Jack. Fi'n mynd nesa, fi'n mynd nesa. Fi'n mynd i cael hwn mewn 2 shot. Shot, Lloyd Lewis. Agos! Shot Lloyd Lewis. Jack, mae'n fel fi gallu gweld mewn y dyfodol. Wedys i 2 shot a parod am hwn. Dau shot, diolch yn fawr. Dwi am mynd nesa. Ddim yn bad, shot. Ddim yn bad, cofia. Ddim yn bad, Ddim Leia. yn bad o gwbl, cofia. Dwi'n gytid dros dy ti. Shot! Gormod o bwyd! Dwi'n mynd yn ôl i'r wal, cadi bach. O'ch chi'n aneli'n iawn, ond jyst Oedd gormod o gormod o bwyd. bwer dyn Na'r nhw lle fyna. gweitha sydd wedi gallu bod. Waw! Cad ti'n Hwna costi. mae'r twll. Gwbl. Na, dim push. Dim hoci di'r gem ma. Cadi. Dawn cad. Dawn, Gary. Dawn cad. Mae angen dipyn o sgiliau i'r twll yma i gael y bel i fyny a rownd y bont. Yna allan drwy'r gap cul ac am y twll sydd wrth ymyl dechrau'r cwrs. Mewn rhif 4. Dydy golf ddim y gem i fi. Na, ti'n llygad y le fyna. Mae fe mewn. Shot. Yes, Leia. Rhaid te. Trydydd hwnna am... Oi, Jack. Chwarae teg, please. Shot, Lloyd Lewis. Shot Lloyd Lewis. Mae'n dod no. Fi ddim eisiau gwneud yr un camgymeriad y le a mynd dros y gap. Dwi'n eisiau gwneud yr un cymeriad o le a mynd dros y gap. Hyn ddim mewn un nawr, barod? Pwyll piau. Oedd hwnna bron di mynd i fod. Da iawn. Pai ti'n meinio? Shot Cadi Beaufort. Shot, cadi Beaufort. Shot. Na ri. Nawr ni'n Ond coginio. ni. Da iawn. Da i. Mae'n iawn, mae'n iawn. Yes. Da iawn. Cer mewn, cer mewn, cer mewn, cer mewn.
Jack! 5, dyma shot rhif 6. Yes, Cari Beaufort. 7 yn dod lan. Yes! Cari Beaufort. Cari Beaufort. Be ti'n mynd i wneud efo hon, man? Jyst mynd i wbod i yn y twll. Wbod i yn y twll. Awe, boi, awe. Oh, days! Yes! I syth chdi am y net. Bi be? Rhif 3. Oh, rhif 3. Oh, say yes. Oh, na Sean. Da iawn, fel am yn eiti, Jack. Rhif 5. 5 fe. Twll nesa? Ie. Ia, dyna ni. Peidiwch â chael eich twyllo. Mae hon yn anoddach na ma'n edrych. Angen cael y bel dros y ramp metal cul ac i fewn i'r twll. Twll rhif 7, pob lwc cadi. Diolch. Cadi. O, cadi, da iawn. Ne, woo! Lwcus. Da, Jack. Bach yn lwcus yma. Dim Bach cystal. na'n lwcus. Lwcus. Diolch, Lloyd. Da iawn. Lloyd. Wyla ni nes mlaen, boi! Yes, Lloyd Lewis. O, Na. Ne bwrw fe! Nes i bwrw fe! Come on, chwarae teg nawr. Ni mae un mewn bet. Ti'n mynd i just cael gwaed o'r gêm fel na. Come on. O, fi'n chwarae agor te, ffain. Ffain. Just chwarae fel na. Dim ots fi ragor. Oh, na! 3, Da iawn, Lloyd. 4, Iawn. Just chwarae fel na, ffain. 4. Chwarae fe fel na. Yes, Leia. Mewn un. Agos. Yes! Tara! Y sgôr sydd yma, dwi'n olaf o 32, Cadi wedyn efo 28, Lloyd efo 22, a wedyn Jack ar y blaen efo 19 shot. Ymlaen i'r twll ola, a mae'n ariol efo twll 8, dim mwy na 10 shot. Wel, da ni wedi cyrraedd y twll ola. Da iawn ni. Dwi'n newid siarad efo'r staff. Mel sy'n yn gadael i chi wybod, does yna neb erioed wedi cael twll mewn un yn y twll yma. Efe ti sy'n mynd i gael y twll mewn un a Leia? Gawn ni weld, ia, Cadi! Sean! Oh. Dau. Da iawn. Beautiful. Oh. Shot. Iawn ni, ia? Hey. O, rhy galad. Y pet ola. Gobeithio. Gai jyst wneud un beth? Na'r unig ffordd mae'n mynd yn y twll. Sean! Da. Am oil. O! O, fi'n grac dy fi nan. Ie. Shot. Shot. Hwn yn dod llanodd. O, chi'n weindo fi lan nawr? Go on, te, Cad. Gorffen o fe off. Ia. So I'm on unrhyw tips, isht.
un shot, a mae'n syth nhw beth dechreuodd e'n anffodus. O, Ruckus Jack. O, shot da fyna, 2. O, Shot 3. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Oh, no! 2 pet ar ôl. 9. 9. Oh, anffodus. Unfair. 29. Sy'n golygu, os fi'n cael hwn mewn 7 shot. Ti dal yn colli. O, da iawn, Lloyd. O, da iawn, Lloyd. Ddim yn rhy ffôl. Shot 25. 2. Aros ar fyna, come on. O, 26, boi! Just bwrdd i, Lloyd. O, da. So. O, 28. Be gys ti? 29. Fi angen mynd am hwn nawr. Ia, mae rhaid i chdi fynd am hwn, Lloyd. Mewn â fo. Flycus, boi. Pwy sy'n galw? Da iawn, Lloyd. Da iawn, Lloyd. Agos, agos. Ges i ambell i shot arbennig os fi yn gweud fy hunan, a wedyn ambell i shot lle nath ei gymryd fi tua 8 tro, ond fi oedd yr unig un gath twll mewn un, a fi eitha balch o hwnna. Pa ffordd well i dreulio diwrnod na efo ffrindiau hyfryd i? Dan Ddeiar yn chwarae golff. Diwrnod cymysglyd i fi heddiw ma, ond tro nesaf fi'n gwybod be i wneud. Ie, fi'n barod nawr, falle y Masters, PGA, y Live Golf, pwy bynnag sy'n moyn fi, roi ring a fydda i na.